Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 12 July chaka cha 2023. Ndi Lachitatu la mulungu wa 14 pa chaka. Ndimafuna kuti polingalira mawu alero tisinkhesinkhe ndi mawu awiri awa amene azititsogolera. Choyambirira, pali tsoka lopatsa mwayi. Pali matsoka ena amene amakhala mwayi wathu koma sitimazindikira. Chachiwiri, tidziwe chonena kuti madalitso amene Mulungu amatipatsa nthawi zina amapangitsa anthu ena kukhala uncomfortable. God's dreams, God's blessings can make other people uncomfortable with us. Tisataye mtima, tizipita chitsogolo. Izi tiziona mmawu athu oyamba, makamaka polingalira nkhani ya Yosefe. Pajatu tikuyenda ndi buku la Genesis. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 41 ndime ya 18 kulekeza 21, kudzawerenganso 23 mpaka 29 ndi kudzawerenga mutu 45 ndime ya 1 kulekeza 5. Salimo yathu tsiku la lero ndi Salimo namba 33. Chikondi chanu, inu Ambuye, ndi chifundo chanu chilibe malire. Mawu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 10 ndime ya 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adasonkhanitsa ophunzira ake 12 aja, nawapatsa mphamvu pa mizimu yoipitsa anthu kuti azitulutsa mwa anthuwo, ndiponso mphamvu zochiritsa nthenda zonse za anthu ndi zofooka zao za m'thupi. Atumwi 12wo maina ao ndi awa: Oyamba ndi Simoni wotchedwa Petro, ndipo m'bale wake Andreya, Yakobo mwana wa Zebedeyo ndi m'bale wake Yohane, Filipo ndi Bartolomeyo, Tomasi ndi Mateyo, okhometsa msonkho uja, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Tadeyo, Simoni wa m'chipani cha ndale cha Azilote ndiponso Yudasi Isikarioti amene pambuyo pake adampereka Yesu kwa adani ake. Anthu 12 amenewa, Yesu adawatuma ndi malamulo akuti, Musapite kwa anthu a mitundu ina kapena kukalowa m'mudzi wina uliwonse wa Asamariya ai. Koma makamaka mupite kwa Aisraele amene ali ngati nkhosa zotayika. Pitani, muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuyang'ana mawu athu oyamba, nkhani ya Joseph kapena kuti Yosefe, imene imapezeka pa Genesis 37 kungodumphako chapter 38 kenako 39 mpaka kukamaliza. Tikudziwa, tidamva mbiri ya kuti Yosefe anali ndani, koma tikumbukire kuti mu zonsezi zimene tikuona tsiku la lero, ndanena kuti muli zinthu ziwiri zoti tizizilingalira. Choyambirira nchonena kuti tsoka lina limene timakumana nalo umakhala mwayi wathu ndi wa anthu ena koma sitimazindikira. Chachiwiri, tikunena kuti madalitso amene Mulungu adatipatsa, nthawi zina anthu ena sakhala nawo okondwa nawo, sakhala nawo pa mtendere. Yosefe tudziwa bwino lomwe kuti anali mwana wa Yakobo ndipo amayi ake a Rachel. Chifukwa chonena kuti a Rachel anali atakula, a Rakelo sankayembekezera kuti angakhalenso ndi mwana. Nde mwanayo anabwera ngati kumapeto kwenikweni kwa moyo wawo nde ankamkonda kwambiri. He was a spoiled child. Mmadziwa kati spoiled child, mwana oleredwera pachilolo. Nde chifukwa cha kumkonda kumeneko, katinene kuti ukondera, azibale ake samapuma nazo bwinoyi, amadana naye kuti kameneka kamadzimva, kamadziona ngati ndani. Kuonjezeranso ndi maloto awiri amene adalota iyeyo, nde kunali kuonjezera chazi kununkha. Analota ndithu iyeyo mitolo ikulamulira mitolo izake. We know better. Chifukwa cha chimenecho abale ake anabwera nkhanza ndi nkhalwe. To the extent kuti ena amafuna amuphe, anamponyapo mchitsime, mpaka kufikira kumgulitsa Amidiyani, nkumgulitsanso kwena, mpaka kukafika nthawi imene anali ku Egypto ku kapolo kuja. Pali maphunziro ambiri amene tikuphunziramo mu nkhani ya Yosefe. Tingochita momba mkota kuti tione kuti moyo wathu, zinthu zina zikamachitika, timamvetsa? Ngati sitimamvetsa, timachitapo chiyani? Choyambirira, mmawu amene tawerenga tsiku la lero mu chapter 41, tikumva kuti abale ake atabwera, njala itavuta, njala atu nthawi zina imathanso kutidziwitsa abale athu enieni. Tingoti mavuto nthawi zina amatidziwitsa abale athu enieni. Mavuto atabwera, njala itabwera, adapita ku Egypt, kumene tsopano Yosefe, chifukwa chotanthauzira bwino maloto, anasanduka prime minister, nduna yayikulu imene imayang'anira chakudya. Njala yavuta pa dziko, anthu akupita ku Egypto, akukumana naye Yosefe. Ndifunso loyamba limene amafunsa akunena kuti, "Kodi inu mukuchokera kuti?" Akuti adawafunsa mozaza, mokalipa, "Mukuchokera kuti? Kwanu nkuti?" Tibwerere ku funso limene Jacobo bambo ake adafunsidwa, "Dzina lako ndani?" zimene tinaona dzulo. Ponena kuti "Kwanu nkuti?" titha kulitenga literally kuti amafunsa kuti afotokoze background yawo, adzitchule kuti ndi ndani, koma koposaposa, spiritual wise, mukuchokera kuti? Ndekuti moyo wanu inuyo mwakhala mupanga zotani? Ndimafuna kuti tiyang'ane gawo lachiwiri la funso limeneli. Inuyo mukuchokera kuti? Ineyo ndikuchokera kuti? Tingodziganizira kuti basi zachitika, tili mmaloto, tucheza ndi Ambuye, ndi Ambuye azindifunsa kuti, "Ada, muchokera kuti?" Can we say tuchokera kochita ntchito zachifundo? Can we say tuchokera kokhululuka? Can we say tuchokera ku church? Can we say tuchokera kumphakati, kapena tili nako kumene tikudziwa kuti timakhazikika moyo wathu auzimu? Nkhani si imeneyo. Over and above, Joseph akutiphunzitsa kuti choyambirira, zinthu zina zimene zimachitika m'moyo ndi tsoka lopatsa mwayi. Kuzunzika konse kuja, kudedwa konse kuja, kunali kunkozekeretsa Joseph kuti adzathandize mtundu wa anthu, kuphatikizapo azibale ake. Mose ankazunza Joseph, samadziwa kuti akumpatsa sukulu yoti alimbe mtima. Mose ankamugulitsa Joseph, sankadziwa kuti akumpereka ku njira yoti idzapulumutse anthu. Zinthu zina zimene mukumana nazo, mikwingwirima ina imene mukumana nayo, ikungokuthandizani kuti mawa ndi mkuja simungakhale literally inuyo, koma mwina ndi ana anu, mwina ndi zidzukulu zanu, zidzakhale pabwino. Ena pano ali ndi malo chifukwa cha khama la makolo awo. Adavutika, koma mpaka atawachotsa ntchito, mwina ntchito amalandira nthawi imeneyo 10,000, adachotsa ntchito mwachipongwe, adapsa mtima, komano mapeto ake chona chidadzadziwika, nkuwapanga compensate, adagula dzimalo, munthu nkumamwalira. Zidasandutsa mtundu wawo kuti ukhale pabwino, kuzunzika kwa wina. Tsoka lopatsa mwayi. Zinthu zina zikamachitika m'moyo mwanu, osathamangira kuzaza, osathamangira kukwiya, osathamangira kunyanyala. Don't give up. You never know what God is preparing for you. Chachiwiri, tikunena kuti madalitso amene Mulungu adayika mwa ife amapangitsa anthu ena kupsa mtima. Tikamuyang'ana Joseph, palibe chimene iye adalakwa. Kunkonda makolo ake, sikuti adachita zoti amuzindikonda ine koposa abalewa, ayi. Maloto amene amalota, si iye amene adatanthauzira. Iye amangowauza anthu, "Ndinalota zakuti zakuti." "Akodi iwe umadziona ngati ungatilamulire ife?" Ndi anthu ena amene amamuza kuti maloto awa akutanthauza zakuti zakuti, koma akuyamba kudana naye. Zilimo zambiri zimene Mulungu adayika mwa inu, zilimo zambiri zimene Mulungu adayika mwa inu zimene zimapangitsa anthu ena kukhala uncomfortable. Not only uncomfortable, to the extent kuti ndimanyasa, ndimabowa, adanditchula mayina, amakutchulani mayina, adzatitchula mayina. "Amene uja amadzimva, amadziona ngati ndani? Hey, amene uja amadziyenereza." It's not your fault. It's not our fault. It may not be my fault. Keep doing what you are doing as long as mukunsangalatsa Mulungu. Madalitso amene Mulungu adakupatsani adzakwiyitsa anthu ena. Anthu ena amadana nanu chifukwa choti business imayenda. Anthu ena amadana nanu chifukwa chonena kuti ndinu olimbikira. Anthu ena amadana nanu chifukwa choti you are smart. Anthu ena amadana nanu chifukwa choti ndinu oyera. Ena amadana nanu chifukwa choti ndinu akuda. Ena amadana nanu chifukwa choti ndinu afupi. Ena amadana nanu chifukwa choti ndinu atali. Don't mind, just do your part. Thirdly, chachitatu, palibe chimene chimalepheretsa mdalitso wa Mulungu. Kudana naye, kumunyoza, kumponya mchitsime, kumugulitsa, kumkambira zoyipa, sizinalepheretse Joseph kudzakhalabe mfumu, kudzakhalabe mfulu. Nothing can stop God's plan and blessings. You only be delayed. You may be delayed. Maumboni ndi ambirimbiri. Aliko anthu ena amene anthu ena chifukwa cha umunthu utakula sankafuna anthu adzakhala nsembe, adayenda movutikira, kuguzika, kuguzika, but eventually after 5, 6, 7, 8, 9 years choona chidadziwika. Mulungu adawapatsa chimene mtima wawo adawakonzera. Ndi ansembe, ndi asisteri, ndi apresident, ndi MP, ndi afumu. Palibe angalepheretse madalitso a Mulungu. Tikanakhala kuti tili ku reggae, tikanangoti "Nobody can stop reggae." Chachitatu, tikumbukire kuti in hard times always watch for how God shows up. Nthawi imene tili m'mavuto, tizikhala ndi nthawi yomachewukachewuka nkumaona kuti mkatikati mwa mavutomo Mulungu akuyankhula zotani. Joseph mkatikati mwa kusauka kwake anamvamo liwu la Chauta. Inu mkatikati mwa kusauka kwanu mudzamvamo liwu la Chauta. Chinthu china, nothing beats integrity, not even lies. Chimene amachita Joseph paliponse pamene wapezeka kunali kungokhala munthu wangwiro. Amponya mchitsime, samachedwa nkuwatukwana kuti "Mwandiponyeranji?" Ndikuwatchula mayina azibale ake aja. Amangopita ngati kankhosa kokaphedwa. Akumgulitsa, samavutika nkuvuvutavuvuta kuti ndibweza. Amangopita ngati kankhosa kansembe. Wafika mundende muja, amangokhala ngati kankhosa kansembe. Even before that, wakafika mnyumba mwa Potifa, mkazi wa Potifa ufuna kumugwiririra, sanachedwe nkubweza chipongwe. Amangoperekera ngati kankhosa kansembe. Nothing beats integrity. Anthu atha kuponderezani zaka zambiri, koma ngati moyo wanu ndi wangwiro, okwata kunamizirani chotani, mabodza aja akayendayenda, akazungulirazungulira, akakusemerani zinyauzo, as long as inu simukubweza choyipa, mwangokhala moyo monga mmene mulili, anthu mudzapeza anthu okupangani defend okha kuti "Ah, munthu ujatu timangomunamizira." Kudabwa kuti akukambirani zoyipa, nkhani yakupezani inu mkungoyankha kuti "Ih, kaya, Ambuye awo adalitse." Anthu aja chifukwa amayembekeza kuti mudziteteza. Choona chimabisa mabodza onse. Choona chimabweretsa chilungamo chokha. Chinthu chachinayi chimene mwina ambiri titha kudana nacho, Mulungu akakuyitana amakupatsa mayesero. Mayesero amakhala njira zosiyanasiyana, koma ngati Mulungu ndi amene adakupatsa njirayo, salephera kupatsa mayesero ake. God will test you if you are called. God is testing as priests. God will test those who are married. God will test those who are working in government. God will test those who are working in private sector. Tizipemphererana kuti mayesero amene akatipeza asatigwetse kuti tiyiwale cholinga cha Mulungu pa moyo wathu. Mayesero ena amabwera nkhani ya zachuma, ena ndalama zambiri, ena alibiretu, onsewa kuyesedwa. Mayesero ena amabwera pamene tili pamatenda. Mayesero ena amabwera pamene tili moyo wangwiro, nkumadabwa, "Ah, ah, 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 ndikadalibe bwinobwino?" Yes, koma tidziwe kunena kuti mayesero akatipeza, tiyang'ane kwa Mulungu. Kenaka, give others second chances. Chotsirizira nchimene chocho. Titha zambirimbiri. Anthu aja atabwera kwa Yosefe, sananene kuti "He, mwandipeza nokha, yatapa, mundidziwa, ana ang'ono kumachita matama." Ayi. Timayimba tikapita kumpira, "Ana ang'ono kumachita matama." Yosefe sanachedwe nzimene. Anangoyang'ana, nkuwamvera chisoni, nkuwayang'anitsitsa, nkudziririra, kenako nkuwathandiza. Give anadziwa kuti eventually if I revenge, anthu asasintha, tingochotsapo moyo. Chimene anachita nkuwathandiza kuti azindikire kuti choyipa chitsata mwini. Give others second chance. Akazi anuwo mwina adakulakwirani, akulakwirani, amakulakwirani, ndi zowawa. Apatseni mpata, kamipata fa. Mulungu sanayike malire to forgiveness. Amuna anuwo amakulakwirani, mukudziwa kuti amakukondani, koma unangokula kuti umunthu umachuluka mwa iwo. Zapemphererani, zakhululukirani, zalangizani. Koma tikapatsidwa mpata wachiwiri, tigwiritse ntchito moyenerera, because enanso timathupsa in the name of kuti awa amapemphera, andipatsa mpata wina, andipatsa mpata wina. Tikapatsidwa mpata wachiwiri, tigwiritse ntchito moyenerera, chifukwa sitimadziwa kuti mpata ubweranso. Aliko anthu ena anapatsidwa mipata ndi mipata, sanayigwiritse ntchito moyenerera. Tikunena kuti masoka ena timakumana nawo ndi mwayi wathu. Tizatula mwa Mulungu, tizidekhera nkumamvetsera kuti lero Mulungu akuyankhula chani. Ndikufunireni abale ndi alongo tsiku lopambana. Tonsefe Mulungu adatiyitana kuti tizimtumikira. Tiyeni tizitumikira ngati atumwi oyamba aja, posatengera kuchepekedwa kwathu, posatengera kusazindikira kwathu, posatengera kuchepa mphamvu kwathu. Ambuye akatipatsa ntchito, ndi chithandizo cha Mzimu Woyera tidzayikwanitsa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.